Untuk tanaman, produk turunan cacing dapat dijadikan sebagai pupuk organik, yaitu vermikompos. Indonesia sebagai negara agrikultur dengan sektor perekonomian pertaniannya yang cukup besar, memberikan segudang masalah, di antaranya yang kita ketahui saat ini di tengah-tengah para petani selalu mengeluhkan tentang tingginya harga pupuk. Vermi Universal hadir dengan produk unggulannya yaitu vermikompos, yang mana vermikompos ini oleh dunia sudah diakui sebagai best gift from the nature.